perpulungen kekelengen kami kerina. Uga beritandu nande bapa turang ras senina. Berita mejuah-juah i bas kami nari, kam pe mejuah-juah kerina i bas keleng ate Tuhan. I bas kita kembali ipersiapken Dibata guna ersikap merenungken Kata Dibata menyongsong pelaksanaan PJJ-nta minggu enda, kita meminta kembali kekuatan si rehna i bas Dibata nari sebagai sumber kekuatan guna banci ngerenungken, ngangkai ras ndalanken katana. E maka i bas pertoton mari ras kita ersada toto kita. Bapa kami si dem alu keleng ate, ikataken kami bujur Tuhan. Keleng atendu cukup mbelin kal ialoken kami. Paksana kami ersikap guna merenungken katandu, pimpin kami alu keleng atendu si ngajari kami tetap ras si mpegegeh kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Kata Dibata si ban jadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, erpalasken kitab Masmur 103 ayat 13 seh ku bas ayat 14. Ogeken kami kata enda, bagenda katana, "Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sebab ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa, ingetNa me maka abu kap kita." Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta, Masmur 103 ayat 13 seh ku bas ayat 14. Alu tema si ipeseh man banta e me kap, keleng ate Dibata jabu si erkemalangen man baNa. Syalom ras mejuah-juah, salam keleng ate Dibata tetap menjadi keriahen, kemalemen ate ras gegeh man banta kerina. E maka kekelengen kami, tentu adi ngerana kita dalam perjalanan kehidupan jabu, banyak cerita yang terungkap di dalam diri kita. Sebab kerina jabu-jabu si enggo lit i bas doni enda, masing-masing kita memiliki cerita masing-masing. Cerita perjalanan kehidupan keluarga kita, baik suka ataupun duka, baik sukses ataupun gagal, kerina e merangkai sada perjalanan kehidupan keluarga si enggo ibereken Dibata guna banci sidalani nggeluh i bas doni enda. Jadi, perjalanan kehidupan keluarga e, semua kita diproses dalam keluarga untuk menjadi yang lebih baik. Proses kehidupenta enda banci saja arah kai si inanami kita, penyakit, masalah ekonomi, pergumulan yang belum kunjung tiba penyelesaianna kerina banci sidalani, tapi adi Dibata enda berkenan ras pe nuduhken kuasaNa, enda tentuna akan selalu menjadi sumber kekuatan guna banci sialoken kita. Ketika Dia datang kepada kita, kita sambut dan hidup di dalamnya, erbahanca kegeluhen jabuta e tetap melekat dalam pimpinan Tuhan si ngaturken kita. Si babai jabuta, si pekena jabuta, berorientasi dalam kehidupan dalam pimpinan Tuhan, enda menjadi perayaken bersama dalam kehidupan keluarga kerina. Tapi kai pe ningen e, tentuna kita memaknai kata Dibata si menjadi bahan perenungenta enda, gelah i bas jabu e kita kerinana mewujudken jabuta erkemalangen man Dibata. Maka banci kita erkemalangen man Dibata uga carana? Apakah karena kita sukses saja? Tidak. Apakah adina melala perbebenta la kita erkemalangen? Tidak. Nggeluh erkemalangen man Dibata e, tentu enda sicidahken i bas kegeluhenta, bas perdalanen kegeluhenta, kita kerina i bas jabu e menanamkan nilai-nilai patuh ndalanken kai si ipedahken Dibata, bage ka pe mengandalkan kuasa Tuhan yang mengatur hidup kita dalam segala ritme kehidupan si bentasi kita kerina, mengandalkan kuasa Tuhan. Bagem kegeluhen erkemalangen man Dibata. E maka terdauhen kekelengen kami, kita akan belajar dari kai si menjadi kesaksian hidup oleh pemasmur enda. Si pertama adi siidah, ayat 13, bagi keleng ate bapa man anak-anaknya. Keleng ate bapa man anakna e, tentu anak-anak e kerina labo lalap bagi ukurta. Terkadang anak-anak kadang melukai perasaan orang tuanya. Walaupun bagi mereka itu biasa-biasa saja, tapi man banta orang tua tergores kang ukurta terkadang arah pengerana anak ntah pe perbahanenna. Tapi sekalak bapa tidak akan pernah menanamkan dendam dan kebencian kepada anaknya. Bapa e, bapa si dem alu keleng ate. Tidak pernah memiliki sifat kebencian yang tertanam dalam dirinya. La lit dendamna sitik pe man anakna, me bage dage, sungkun gia bapa ntah pe perbulangenta i bas jabu, pasti seperti itu. Jadi biak sekalak bapa engkelengi anakna e, karena begitu besar kasihnya kepada keluarganya. Tergores pe ukurna hanya ntisik ngenca. Perjuangannya hidup uga maka banci kekelengen e erbanca anak e sikap kegeluhenna. Kekelengen sekalak bapa e ncidahken uga kerina si ilakokenna tanpa berorientasi dalam kekurangan anaknya, tapi membawa anaknya, negu anakna gelah nggeluh terulin. Bagem gambaren i bas jabu kehadiren sekalak bapa i bas ncidahken keleng atena man anak-anakna. Enda sebagai analogi si iangkatken pemasmur guna banci uga Dibata ncidahken kekelengenna si mbelin man kalak si erkemalangen man baNa. Kai kin kapndu dalinna kita la erkemalangen man Dibata? Tidak ada. Jalan satu-satunya kehidupan mendapatkan damai sejahtera, tetap erkemalangen man Dibata. E maka i bas Mazmur pasal 62, manusia tidak bisa mencari ketenangan di dalam dunia ini selain daripada memiliki persekutuan dan relasi yang baik dengan Tuhan. Ketenangan hidup kita hanya dekat Allah saja. E maka labo lit dalinta la erkemalangen man baNa. Enda kerina jadi sada kesaksian kehidupan pemasmur, termasuk i bas perikopta enda. Kalak si erkemalangen man Dibata teridah tergejap nge man banta ketenangan hidup, kedamaian hidup, dan kesejahteraan hidup kita yang terjamin dalam kedekatan dan hidup di dalam Tuhan. Kerina enda sebagai ungkapan kesaksin si enggo gejapken pemasmur, baik secara pribadina bage pe i bas ia ngidah ras ngejapken uga Dibata engkelengi bangsana. Poin si peduaken ayat 14. Sebab ieteh Dibata i bas kai nari kita itepaNa. Artina, ayat 14 enda kekelengen kami kerina menunjukkan porsi kita adalah bagian ciptaan Tuhan, karya Dibata i bas kita, tehna kapasitas hidup kita. Tehna kemampuan hidup kita. Erkiteken si e, panggilan jiwa raga kita kerina i adep-adepen Tuhan kai? Erkemalangenlah kam man bangKu. I bas erkemalangen kam man bangKu, kerina si mehuli si atendu dalankenndu, alokenndu pemeteh, alokenndu gegeh, i bas Dibata nari. Em sura-sura Dibata man banta. Jadi kesaksian pemasmur erpalasken bahanta enda man banta kita perpulungen ni Tuhan. Uga kita enda membentuk sada kekuatan di dalam keluarga, uga makana jabuta e jadi jabu si erkemalangen man baNa. Ulih jabu si erkemalangen man Dibata e tentu banci sioge i bas Mazmur 128. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa, em kegeluhen si erkemalangen man Dibata. Kai ulihna? Ipanna me ulih latihna, sangap ia nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis, buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun. Em pasu-pasu Tuhan ndai. Janah bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Mazmur 128 ayat 1 sampai dengan 4. Bagem kepeken cara Dibata enda erkeleng ate man kalak si erkemalangen man baNa. E maka i bas si e kerinana, arah Mazmur enda iajuk kita muji Dibata segedang geluhta. Bagi pemazmur si enggo muji Dibata, dengan caranya memuji Tuhan atas kebaikan, penyertaan, dan kuasa yang dia terima dan dia lihat dan saksikan dalam pekerjaan Tuhan sepanjang perjalanan kehidupan pemazmur enda. Kita pe bage kerina. Labo banci kita ngelakoken kai pe di luar persekutuan dengan Tuhan. Di luar persekutuan dengan Tuhan, sehebat apapun kita, hidup kita akan rapuh. Tapi adi ras Dibata kita, pasti kita akan megegeh. Pasti kita ndatken keriahen ukur. Pasti lit e kedamen si ialoken kita i bas perbahanen Dibata nandangi kita kerina. E maka la lit dalanna kita tidak mewujudkan hidup erkemalangen man Dibata. Nggeluh erkemalangen man Dibata enda kekelengen kami, gelah kerina si idahiken kita la percuma. Bagi si ikataken Masmur 127 ayat 2, "Percuma kam encari alu latih erdahin lampas medak dingen melawen tunduh, sebab kerina si lit i bas kita rejeki e pe Tuhan si merekenca." Ertina kerina si ilakoken kita, usaha kita, pekerjaan kita, tanpa berkat Tuhan semua akan sia-sia. Jadi kata Dibata enda man banta kerina, gelahna i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, ada keseimbangan pemikiran kita ibereken Dibata si mereken ketenengen nggeluh man banta. Labo enda tersiksa hidup kita kalau kita hidup dan melakukan perintah-Nya. Labo kita ketadingen jaman adi kita erkemalangen dan mengandalkan Tuhan. Tapi erkemalangen man Tuhan e, kita berjuang dan berusaha melakukan segala pekerjaan dan menikmati ulih pekerjaanta e, ras pe menyerahkan segala rencana-rencana keluarga kita dalam pimpinan Tuhan. Alu bage, adi enda kerinana siaturken, sidalanken, rikutken juru mudi hidup kita e me Dibata, pasti semua akan teratur dan mehuli jadina. Jadi kai si enggo sirancang e langa gia bagi sura-suranta, tapi berjuang kita bagi sura-sura Tuhan. E maka jangan pernah kecewa adi kegeluhenta la bagi ukurta. Tapi kita bersyukurlah, walaupun kekecewaan ada atas keinginan yang tidak sampai, tapi ada di balik itu keinginan Tuhan yang harus kita jalankan. Bagem kita ibimbing, ibina, gelah kita tetap erkemalangen dan menyerahkan hidup kita seutuhnya dalam pimpinan Tuhan, termasuk si baba keluargata, gelah sidat nanamna uga keleng ate Dibata, masu-masu kegeluhen jabu si tetap erkemalangen man baNa. Bage ka pe i bas kita ngikuti PJJ-nta enda. Lit dalam bentuk sharing, si kin enda kari, ntah pe dalam bentuk games, si aturken i bas PJJ-nta, enda kari si upayaken rikutken kondisita kerina. Tujuan daripada sharing ataupun games ini adalah, dari games itu kita bisa membangun satu kebersamaan di dalam keluarga, menunjukkan satu hati, satu pikiran, satu tujuan, mewujudkan satu hal yang baik i bas jabuta kerina. Jadi, sharing enda tentuna gelahna kita sebagai anggota-anggota perpulungen ni Tuhan, jabu-jabu si enggo bereken Dibata, memiliki kesempatan yang sangat berharga untuk bisa sharing bersama, berbagi cerita bersama, bermain bersama, menjadi quality time, si kin enda si ilakoken kita i bas PJJ-nta. Jadi kata enda tentuna sisempurnaken kembali kekelengen kami, tapi tujuannya adalah membangun kebersamaan menuju ku bas kegeluhen erkemalangen man Tuhan. Jangan menyerah, hidup kita dalam proses. Proses itu terkadang tidak mengenakkan hati kita, tapi menyelamatkan jiwa raga kita, guna tetap nggeluh erkemalangen man Dibata. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Bujur arah kata Dibata si menjadi palas perenungen kami, Tuhan. Ajari kal kami gelah banci saksiken kami bagi pemasmur si menjadi bahan renungen kami bas ngikuti PJJ minggu enda. Melala cerita kehidupan dalam penyertaan Tuhan. Melala kal kai si bahan man kami si inanami kami. Peangkaken lebih dalam lagi kerna pemahamen ras nggeluh i bas kataNdu e man kami kerina. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.